E di shete Ban Topa di partido MEP e biaha aki na Dakota. Y nos por a brinda informacion riba e trabounan cu nos ta haciendo den gobernacion pa locual cu ta e cartera di Finansa Publico y tambe e cartera di Cultura. Mester bisa un publico grandi tabata presente pa asina por haya mas informacion di mi coleganan, di mi persona, pero tambe pa por a haci nan preguntanan personal di cual nos a sa di duna contesta. Di e manera aki nos kier ta mas cerca di pueblo pa asina por scucha locual cu nan tin na preguntanan, pero hopi importante tambe brinda informacion ariba gobernacion pa asina tur hende por ta bon informa di e trabounan cu mep den gobernacion ta haci na bienestar di pais Aruba.